Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Rohingya Right Team otiriya. Tóile aijja 20 tarík February 2025. Tóile añí aijja foila cúrur mazé ziyánor uore hotá hoiyúm. Rohingya koumor kiyólla engori Rohingya koume de asé silent mode, nizam mari roiyé. Arjentinar kourottú Burukor president Thungkine de asé late goríyore nelaiyé de warrant, arrest warrant, Bormar, fura Borma óite cúru gorí Mog foijjonto bekkún de asé tarár matá hóraf ói giyé goi, taráre de asé gúm haram gorí felaiyé, taráre, tarár hána hóraf gorí felaiyé. Tóile eben Thungkinor against or mazé fura media óite cúru gorí Bormar NUG óite cúru gorí Mog foijjonto de asé Bormar military óite beggúne de asé kengori zar zar bote tete basibó, tará de asé, taráttu uggúa de asé, yó giyé goi, kiyé lawyer hire gorér, kiyé de asé, kisimor kisimor de asé statement ókkol nelar, media ókkol tará de asé coverage der. Tóile e thaimot zodi Rohingyar youth ókkol, nojuwan ókkol, Rohingyar zodi murubbi ókkol aijja zodi tuáñra cúp ói táko de óile, Thungkine goijjé de tolla tuáñra cúp ói roiyó de né? Buruke goijjé de tolla Bormar military Min Aung Hlaing óite, Aung San Suu Kyi óite, taráre dóribolla arrest warrant nelaiyé de tolla né tuáñra nizam mari táikko de? Military re no dóra foredde né? Rohingyare genocide goijjé de taráre dóribolla nelaiyé de tolla né tuáñra nizam mari roiyó de? Tuáñrar organization ot de, tuáñrar politics, tuáñrar de asé nangayir de asé strategy plan, pre-plan hondilla, tóile añárar ot fai. Tóile tuáñra beggún Bormar government or favor or manúic ókkol, ze organization ókkol aijja tuáñra aijja foijjonto Thungkinor sáñt or mazé aiyóre taráre de asé sáñt di no zor. Thungkine de asé cúde Buruk ekzone fura Bormar loiyóre de asé mukabela goittó né? Híbaye zeddúr fare eddúr politically híbaye case kúliyóre taráre arrest warrant nelai diyé, aijja híbar uore de asé kisimor kisimor personal attack ókkol aiyér. Military ttu aiyér, NUG ttu aiyér. NUG misunderstanding hoór. NUG hoódde ki, de asé, yiánore zene fare ene Aung San Suu Kyi re de tin zore de asé cancel gorók, en hoór. Honó halotor mazé ói no fare. Tóile 2015 óite 2020 foijjonto NLD r government ze thaimot Rohingyare genocide goijjé, Rohingyare 2016-17 de asé zin operation ókkol solaiyé, tóile zibá niki mass operation solaiyé, in thaim ibár mazé U Tin Zo zibá president accíl, president or de asé order loiyóre thaim ibár mazé de asé operation in sola foijjé. Special de asé baró military ókkol foóñsa foijjé, commandos ókkol foóñsaiyé. Ebar Rasidong or mazé 500 commandos foóñsail, e thaim or mazé Mondu Busidong or mazé házar házar commandos foóñsail. In beggún order hár? U Tin Zor order. U Tin Zo president accíl, president or de asé sign loiyóre operation nela fore, military operation nelaité. Tóile aijja taráre aijja thaim ibár command dóiya, thaim ibár mazé de asé sáñt dóiya, inore de asé arrest warrant nelaiyé de, yiánor mazé Rohingyattu ocánti kiyólla ói giyé goi? Thungkinore sáñt dibolla, Thungkinor nam dóribolla, Buruke goijjé de yiánore kobul goríbolla razi no ódde manúic ókkol. Fura Bormaye de hoódde ki Thungkine goijjé, Buruke goijjé, tar loiyóre hodún interview, hodún yá ókkol soler. Tóile thaim ibár Rohingya ókkole kiyólla tuáñra aijjó foijjonto inor mazé full de asé sáñt di no faror? Tóile buzá zadde ze organization ókkol Rohingyar de asé insáfolla duñredde, tarár sát di no faror, tarár loiyóre miliyóre, tarare de asé hát hát milaibólla toiyar ói no faror, manúic ín Bormar military ókkolor favour, military ókkolor sáti manúic de yían añára buzí farir. Clear hotá. Ó Rohingyar nojuwan ókkol, Rohingyar am manúic ókkol, maa boináin ókkol, baf báiyain ókkol, tuáñra furafuri de asé, zetará tuáñralla buliyóre sóiyi ham gorér, zetará aijja dóribolla warrant nelar, tarare sát do, taralla dua goró, taralla maa boináin ókkol, tuáñra taralla dua goró. Tóile ehón Bormar military ttu dore dóri giyói. Tará kisimor kisimor tará rasta ókkol tuwar. Tóile Bormar even Mog foijjonto ín. Kiyólla muúntu ehón zettó mazé Argentina ttu arrest warrant nelaiyé, tóile ICC ttu yó nelaibó. Tóile ehón zedún fact finding mission ókkol asé, IIMM, Nicholas Koumjian, íbar de asé Mogor uore hóbordari goijjé kiyólla, e to terrorist group, tará de asé Rohingyar murder use gorédde, Rohingyar murder gorédde, Rohingyar dón sompotti hári felaiyé de, Rohingyar gór bari fura di felaiyé de, Rohingyare hondilla daily basis de asé torture or mazé raikké de, genocide or, ongoing genocide or cíkar gorédde, ín beggúne de asé dekór. Tóile ehón IIMM or de asé zibar head asé Nicholas Koumjian, híbar de asé ze statement, Mogore hóbordari donor. Tóile Mogor terrorist group or mazé tará de asé involve ói zaibó goi. Tóile muúntu aiyédde ere ICC r de asé ziba niki warrant nelibó híbar mazé óito fare Mogó de asé involve tákit fare. Tóile etolla hoóidde ehón Rohingyattu, hár ek ek zonottú, hár ek ek báiyain ókkolottu, maa boinaindottu. Tóile añárar zetará Rohingyar hero ókkol, zetará Rohingya koumor de asé justice or aní dibolla duñrer, tóile tarare sát don. Ze zendilla faro, zetará moral support gorí faro, muke support gorí faro, dilottú dua gorí faro. Tóile tuáñrattú thaim íbar mazé furafuri ze ziyántu faro yíantu Bormare muk báñga juab don. Bormar ókkolore, military re, NUG re, Mogore muk báñga juab don. Yían hár ek ek zonor hók. Refugee camp or báiyain ókkol tuáñra hucíyar ó, tuáñra toiyar ó. Tuáñra nizam mari no táikko, tuáñra support or mazé aiyó. Tóile Rohingyar kessú kessú maincé Tungkine kiyólla Borma military re dóribolla arrest warrant nelai de yíanore bordac gorí no failleyó, kintu házar házar lak lak Rohingya maa boinain ókkol kemot decór bútore, decór baáre, beggúne de asé insáfor entezar gorédde, tará de asé sairiyé, tará dua gorér, kintu añára recently dekír kessú maincóttu de asé obordac óiye, kiyá military favour or manúic de tolla, military sát ói manúic de tolla buli tará to obordac ói giyé de. Kiyólla añárar military kal dóribo, endilla wa. Kiyólla military foicá do, military de asé lobby loi soledde manúic ókkol hodin kessú organization ókkol asé ze tará nizam mari táke de organization in area. Tuáñra buzíbolla buli yían de asé añí clear goríbolla sair. Lekin incállah, summa incállah, burukor fúañti, Uthungkinor fúañti fura Musulman maa boinain beggún asé, baf báiyain beggún asé, tóile honó osubida no óibo, incállah, summa incállah. Zendilla ehón arrest warrant nelaiyé endilla Bormar de asé Min Aung Hlaing group inore de asé incállah dóribo, yó dóribo, tuáñra ankorib dekíba. Zendilla taralla red alert zari óiye, endilla notice zari goijjé, endilla tarare dóribo, yó dóribo, incállah, summa incállah.